Kematian bukan karena penyakit. Enga' empèyan teppa'an Covid sabbhân. Nalèkana ghi' bâdâ masa corona, orèng pangajiân nga' nèka ta' èbâghi, ènggi napa bhunten? Èbubarraghi pangajiân. Ada social distancing, jaga jarak. Orèng rè mon toju' sameter, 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 ta' ollè po'-tompo' ngarè ajâ. Adâ' pangajiân ta' ollè. Kè Musleh nelpon ka ghulâ. Kèyaè Salèng telpon. "Dâremma, Ka'?" Can Kè Musleh ka ghulâ. Alè' kellas ghulâ, ghuru. "Pangajiân ma' apaburung kabbhi, Ka'?" "Iyâ, tang dhi' burung kèya," èkobâng ghulâ. "Padâ dâ' sè bisa, rè, la." "Sampè' bilâ, Ka'?" "Iyâ, ta' tao." "Mon sampè' 3 taon, dâremma, Ka'?" "Iyâ, dâgâng embi' jiyâ ko' bân bâ'na kabbhi." Mola tadâ' sè kapidato polè. Kabâlâ ka Kholil Yasin mellè dâgâng bakso kèya dâggi' bân ko'. Mola tadâ'. Enga' empèyan dâ' bân bâdâ Covid sabbhân. Ghulâ atanya, arapa ma' jara'an sameter-sameter? Lewat udara, Kèyaè, penularannya. Mon lewat udara, ma' neng sameter, bân ghulâ. 5 meter sap-nyapsap ka èlong, jiyâ. Wah, sakilo sap-nyapsap mon lewat udara. Masa orèng ngabbher ma' neng sameter? Pas ca'-lonca'an dhi' Covid. Mara ra pajellas sabânta, yu. Amaskeran, colo' ètotop, èlong ètotop, bhender? Kopèngnga pagghun èbukka' kè lakè'. È dimma bâdâ masker notop kopèng? Nyolo cèthak berarti bânga' rowa. Adâ', èlong ètotop, colo'na ètotop, kopèng èbukka'. La jhâ' sakèngnga virus maso' dâri kopèng, kan tembus ka lo'-colo' bân lèng-olèng, yu. Sè bhender kan mesthèna mon bâdâ virus, ahèlemman. Ka songay, ahèlemman. Ju'-toju' è songay, ahèlemman. Nongko' attas bâto, ahèlemman. Makè kopètèng tako' ka empèyan dâggi'. Aghuring nasè', ahèlemman. Dâ' iyâ. Apolong lakè binè mesthèna padâ ngangghuy hèlem. San-mèsan sarèng makathok enga' lato-lato, dâ'. Tapè kènga'è, orèng matè rè bânnè polana panyakèt, ènggi napa bhunten? Kematian akan tetap menyusul kita, karena kematian itu adalah ajal, ajal itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dinyaringkan lagi, Mas. Ya, sè di kiri ta' padâ ngèdhing. Kontrolnya nggak ada di depan. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, malah sè tèbâ kaadâ' dhâng-kadhâng sakè'. Kita bekerja, usaha, menjadi pedagang, menjadi petani, tentu yang kita harapkan untung, hasil, dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup, terkadang jân bhâjâng lako, malah jân rajâ otang. Orang yang kita cinta terkadang lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Arèya lik-tabâlik, ya. Oleh karena itu, al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Ta' tanto orèng cerdas soghi, malah dhâng-kadhâng sè dheng-ghendheng sè soghi. Sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng dhâng-kadhâng. Hidup harus memperbanyak doa kepada Allah. "Wa iyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau seluruh usaha kerja kita selalu dibarengin dengan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan kepada Allah akan dikabul. Amin ya rabbal. Sè serret rejhekkè dâri paghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat, biar. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. Èolangana polè, ènggi. فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم ومن يتكلم فقد لغا. Salah satu tata tertib hadir di majelis taklim, apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "فلا يتكلمن أحدكم," tolong perhatikan, ènggi, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè, ènggi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, فقد لغا, maka sia-sialah pengajian malam ini. Rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, ènggi. Tidak mudah kita bertemu seperti malam ini. Kaulâ jadwal Rihlatud Dakwah ka Madhurâ nèka 6 arè mangkèn. Coba lihat di YouTube kaulâ terakhir, di YouTube. 10 hari yang lalu kaulâ masih ada di Madinah. Kaulâ èonjhâng sareng ITMI, Ikatan Tausiah Mukimin Indonesia yang ada di Madinah. Kaulâ èonjhâng di kebun Salman Al-Farisi dekat Masjid Qiblatain di Madinah. Setelah itu lanjut, kaulâ èonjhâng sareng APUH, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi. Kaulâ pidato di Kakiyah, desa kecil di dekat Masjidil Haram. Terakhir, sè rammè nèka IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Nèka ngonjhâng kaulâ di Jeddah, tepatnya di Corniche. 40.000 orang lebih pekerja-pekerja dari Madura dâteng TKW neng è Mekkah. Ghulâ 18 arè adina pesantren, pon. 18 arè adina santrè. Sè cè' nèserra kaulâ adina ma' nyaèna 16 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja saya baca, ma' nyaèna tanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ izin ka ma' nyaèna, tolong 1 bulan ini ikhlaskan seluruh gerak nafas dan kerja kita setiap hari. Kita sudah sama-sama berani mewakafkan untuk kepentingan ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, ingin turut serta mengagungkan dan memuliakan kelahiran Ghustè Kanjeng. Moga-moga sè hadir mangkèn kabbhi nèka ètotta'na barokah sareng Allah. Carana dâ' remma hadir ka pangajiân, ansitu wasma'u. Ansit, tenang, wasma'u, mendengarkan apa yang disampaikan oleh para alim, ènggi. Anteng, tenang, mèrengngaghi. Ghulâ ta' jarang apidato, apakah itu di kalangan pejabat pemerintah, jajaran TNI Polri, bahkan di kalangan pengusaha, nèka mon mèrengngaghi ongghu, dhâng-kadhâng meneteslah air mata, nyapcap aghili aèng mata, merasa banyak dosa, segera istighfar ka Ghustè Allah. Nèka mon ngèdingngaghi ongghu, tapè bâdâ jhughân tenang, anteng, sèpa', ngèddhâ. Nah, arè bahaya, arè. Iyâ, nyapcap kèya dhâggi' sè ngèddhâ rèya. Jail-jail mereka. Sanggup ta' ngèddhâ ghi? Ghulâ senneng ngabâs bu-ibu rè, lèsanna aghellâ', matana maddem mala. Berarti sudah mulai hidup di dua alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. MC, panitia kantor. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, wabil khusus Kiai Haji Ahmad Sa'duddin selaku sesepuh è dhisa napa nèka? Gending. Karai. Oh, Karai Gending. Ghulâ saporana atanya nèka karna ghulâ ta' pernah hadir ka ka'dinto. Ghulâ 33 taon dhâddhi kiai, buru mangkèn paju ka ka'dinto. Sapa, Bal? Alhamdulillah juga Habib Abdurrahman Saad yang hadir malam ini yang juga saya muliakan. Ya. Takmir Masjid At-Taqwa beserta remas, remaja masjidnya yang saya banggakan, jajaran kepala desa beserta pejabat-pejabat pemerintah setempat sè bâdhân kaulâ hormatè, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Ya. Bersyukur kepada Allah, malam ini kami dipertemukan dengan masyarakat Karai, ngghi. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr, ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, ngghi. È dhunnya apolong, neng akhirat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi. Ingin turut serta memuliakan, ingin turut serta mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi, dengan satu harapan tentunya, ghulâ bân biyân sabâ' jhubâ'na paghi', moghâ-moghâ tettep èakowa ommaddhâ Ghustè Kanjeng Abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru, fika qad ahsantu dhanni, ya Basyiru ya Nadhiru. Ngèrèng asareng, ngghi. Ya Nabi, salam alaik. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi ya Rasul. Salam alaik. Ya Habib, salam alaik. Shalawatullah alaik. Abdukal miskin, abdhi dhâlem miskin, ya Rasulullah. Tidak ada amal baik yang bisa kami andalkan dalam hidup ini. Salat, bânnya'an long-bhulongnga abâ' rè. Zohor èlakonè, asar maghrib tèngèddhâ-tèngèddhâ. Tidak ada juga amal ibadah puasa yang bisa kami andalkan. Sabulân Ramadan apasa èparènta bân Allah. Dhâng-kadhâng ghu ma' ngala' nem arè, bâllung arè. Ketika ditanya, "Arapa ma' ambu apasa?" "Lambung kambu ka'dinto emma, Kiai." Tidak ada sedekah yang bisa kami andalkan. Abdhi dhâlem ta' soghi, Ghustè, tapè abdhina amolot tettep. Alèro' neng è bhumina Allah tanpa kursi, ridha mbiyan? Ridha mbiyan sè mongkor sè neng arè, ridha? Mon mbiyan ta' ridha, mbiyan sè pinda ka kanto toju', ghulâ neng bâbâ. Abdhi dhâlem malarat, Ghustè, tapè amolot tettep. Napa sè èarep kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ? Yarju fadlakal jammal ghafir. Abdhi dhâlem ngarep panyaporana ajunan, ya Allah. Ngarep syafa'atta Ghustè Kanjeng. Sanya'-bânnya'na dhusana kaulâ bân panjhennengngan, moghâ-moghâ èsapora'a sareng Allah Subhanahu. "Washtaghilu bi ta'zimi hadzal syahri," dhâbuna Imam Ja'far Al-Ansori. Ayo pasibuk orèng Islam, ayo paghâtè, ayo pakodhu kaangghuy ngormat kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Ada banyak cara, ada banyak tradisi yang berbeda. Ada di daerah ketika menghormat kelahiran Nabi ini kan dengan cara memperbanyak bacaan-bacaan. Kan maso' molod, sholawat èbâca sebagai bentuk ekspresi kecintaan dirinya kepada Rasulullah. Ada di satu daerah yang banyak bersedekah, andi' ghedhâng èghuring, èbâghi ka tatangghâ. Bâdâ sè mellè wâ'-buwâ'ân. Selama hidupnya dia tidak pernah makan anggur yang bagus, tapè molodhân mellè. Tapè bânnè èkakan dhibi' èto'om ka orèng. Ketika ditanya, "Bâdâ apa bân ma' dhâng lambâ'ân?" Dia menjawab, "Satèya bulân kalahèranna Kanjeng Nabi sebagai bentuk syukur saya kepada Allah Subhanahu." Ada juga yang melakukan pengajian seperti malam ini, ghellâ' ghulâ èdhungkè'. Mangkèn kaulâ pon èkarai nè. Dhâggi' malem, nèka marèna nèka, ghulâ pinda ka Asta Tèngghi. Bânnè marè nèka, neng Kasèngan, Bu' Tèngghi nèka ngaholèn lakèna sè sèdhâ. Langsung, Bah, amolod. Berbentuk pengajian, dihadirkan ulama, hadir masyarakat kabbhi. Paling tidak kiainya bicara tentang sejarah kelahiran Nabi, bicara tentang akhlak-akhlak Nabi, bicara tentang syariat yang diajarkan oleh Nabi, agar kaulâ sareng panjhennengngan sebagai umat Nabi Muhammad semakin paham, semakin mengerti terhadap ajarannya, dan timbul mahabbah kecintaan kepada Rasulullah. Ini semua adalah bentuk penghormatan umat Islam dâ' ka kalahèranna Kanjeng Nabi. Harapannya apa ma' amolod? "Liya'uda alaikum anfa'ul barokat," agar keberkahan-keberkahan alam dikembalikan lagi oleh Allah. Tanèna moghâ-moghâ èparèngana barokah. Keluarga moghâ-moghâ èparèngana barokah. Ana' poto moghâ-moghâ èparèngana barokah. Kabupatenna moghâ-moghâ èparèngana kalabân mabânnya' maca. Mangkana jhâ' bu-ambu maca shalawat. Mon sampèyan ta' patè rokon bân kalowarga, shalawat bâca ghi. Ta' èbâlânjhâi bân lakè, bânnya' maca shalawat. Mènta skincare la ta' èberri'. Palèkkèran malolo sè èbelli. Pa'-bapa', ebhu nèka amanah, titipna Allah. Dhâddhi binèna sampèyan bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah dari Allah Subhanahu. Mangkana opènè, opèn ka binè, opèn ka titipna Allah. Pertahankan kecantikannya. Èbâghi teppa' din-raddhin sapanèka kabin. Pertahankan, dhâ'ârna pamaman nèka. Ghulâ 33 taon akabin bân ma' nyaèna, ta' pernah ghulâ marènta'a tana' ka ma' nyaèna sampè' mangkèn. Saya bungkuskan dia nasi, apa yang dia mau. Kalau saya punya kesempatan, saya ajak dia ke mobil. "Ke mana, Kak?" "Ayo ke kota." "Untuk apa, Kak?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, arapa gentle. Oh, èberri' lop-kolop malolo. Adhântè' sayur bân arè. 22 taon ghun pèra' èberri' toroy, maronggi, gobis, terrong. Iyâ odi' mon kaodi'in, kèng parkembhânganna sè binè' lembona bâk buka lembun. Ngèrset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè', duh, dun labuna merrè ka' bâk-bâk tabu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ 33 taon ma' nyaèna ta' èpatana'. Ma' bisa, Kè Malik, berkat ghulâ bân arè bânnya' jhât konjhângan malolo. Opènè nè, bè. Kanjeng Nabi kalau memanggil istrinya selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Kanjeng Nabi menyadari betul kalau perempuan itu sosok makhluk yang senang dimanja. Perempuan itu senang dipuja, selamanya senang perempuan itu selalu ingin perhatian dari kaum laki-laki. Bhender napa bhunten? Mangkana pa'-bapa' sè po-seppo, makè la nyaè, makè la padâ towa, tolong jangan lupakan perhatian. Jhâ' dhâng-kadhâng sè la padâ towa, pas padâ ta' enga'. Jhâi èlang tello arè ta' èsarè bân nyaè kadhâ'emma. Adhu. Iyâ, mon ghi' nyara-nyaran salèng dhulâng. Satu sendok berdua. Sè la towa, adâ', pas kor-pongkoran malolo bân arè. Ella. Kanjeng Nabi mon ngolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Iyâ, dinna' dâ' iyâ kèya. Tolong dengan kata-kata yang bagus. Mon bâdâ nyaè ngocèk sambel è dâpor, entarèn bân èjhâi rèya. Katakan, "Sayang," dâ' iyâ. Mon ta' alonca' bân cè'-kocèngnga nyaè, apa sih, Ayah? Para' èkennengngè sambel bân èdhâina jârèya. Arèya kan molotan dinèndhâ Kanjeng Na'. Mangkana kè'-lakè' pamapan bâlânjhâna. Paling tidak sisi makanan dijaga perempuan agar pertama awet muda, kecantikannya tetap bertahan lama. Dari makanan, menu makanannya harus menu-menu yang penuh gizi dan vitamin. Ghu-lagghu, daging-daging, rawon, dâ' iyâ rowa. Sèyang, lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, ter-ter bâdâ pa' bulât. Aura kecantikan istrinya semakin nampak. Kèng sè lakè', Pak, karè dhing-candhingnga bân kopèngnga bâ' lebbi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pabânnya' maca pola mè' andi' tegghâl ta' patè subur. Entarèn tegghâl sampèyan bâca'è shalawat, ngolok salam ka tegghâl mè' kèng bânnya' jina. Carana salam dâ' remma, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabiyallah, ya Sayyidi, ya Muhammad." Ghânèka salam nga' ghânèka. Salam ini tidak hanya didengar oleh manusia, tapi rijalul ghaib, jin, setan, para dewa ngèdhing ka salam nèka. Mon salam nèka èbâca, nèka berarti bentuk penghormatan ka Kanjeng Nabi. Mon sampèyan tanana ta' subur, tegghu' tana, bâca'èn bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk bhumina Pangèran, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Subur, subur. Mon bhumè bâca shalawat pas ta' subur, todus bhumè. Kenapa? Karena Nabi Muhammad adalah Sayyidul Kainat. Karena Nabi semua dicipta. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Andai saja tidak karenamu, Muhammad, sè ènta padâteng ka bhumè, nyatana ko' ta' kèra ghâbâyaghi bhumè, langngè' bân sèssèna kabbhi. Pabânnya' maca dhâghângan ta' patè ghârus, bâca'èn, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad," dhâk-dhâk, pa, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," ghârus, ghârus. Andi' ana' binè' ta' dhuli paju lakè, dhâk-dhâk montengnga sè binè'. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu." Paju, paju, paju. Laon. Arè lebbi duwâna engko' rè. Kè-lakè' dâ' iyâ kèya. Pola bânnya' kè-lakè rèya ghighirèn binèna pola. Ya, biasa sih, nyamana binè suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Mabârâ', Mas, 4 taon akabin. Ghellângnga, la dâpa' ka cèngkolla, Mas. Lik-mandellik sè acarèta ka sè lakè'. Madâjâ ya' la kowadhâ bângon, Mas. Mapan bengkona, Mas. Paghârâ, ya Allah. È adâ'na bengko, ya, Mas. 12 taon akabin. La mellè mobil, Mas. Xpander, Mas. Wah, mandellik sè binè', engko' bân bâ'na 22 taon. Ollè apa, Mas? Ètemmo bân rèng lakè' apes nga' arè ta' endâ' ko' ka bâ'na sabbhân, Mas. Ghi' ghu-lagghu la èghighiri sè lakè'. Empèyan mon andi' binè nga' nèka ghellu' binèna bâcaè ghellu' katakan, "Ya Habibi." Dâ' lagu itu. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Katakan pada istrinya, "Dek, kok marah-marah terus sih sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Cellengnga tang mowa, Lè'. Wallah, bânnè kèng kana ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep ko' namen bhâko ta' la-bâlâ ka bâ'na. Wallahi celleng ka ghi'-bughi' ko', Lè'. Semua ini aku lakukan demi kamu, Dik. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah berlantai dua, jangankan cuma rumah berlantai tiga, demi Allah, Dik, aku bangunkan untuk kamu. Di depan rumah aku bangunkan kolam renang untuk kamu, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai, Dik. Setiap sudut kolam aku buatkan garasi mobil. Di samping kanan ada Fortuner, samping kiri ada Pajero. Di depan rumah ada Vellfire untuk kamu, Dik. Jangan sekali-kali ke belakang rumah, ada dua sedan menunggu kamu, Mercedes-Benz dengan BMW. Semua itu untuk kamu. Mèsem sè binè', "Bilâ jiyâ?" Ru-ghâruwân sè lakè', "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Can sè binè' hola kerra' bibirra rabân, Ka'. Ngoso'a polè ghellu', polè, "Ya mu'ay, ya diya mumajjad, ya imamal kiblataini." Mon rèng binè' èbâca shalawat, lo' emosinya tinggi, drastis turun. Akebbhi' kèya maca shalawat makè ngoso' sè binè', "Sallallahu." Iyâ, sè teppa'na ngoso' ta' patè komo' abânta. "Wa ala Muhammad." Alonca' nyaèna sè towa dhâri "Sallallah." Can malaèkat, "Ma' pès-tèpès bibir rèng karai." Pabânnya' maca ngèrèng asareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Moga-moga ibu akan menjadi wanita yang salehah, yang nanti di akhirat, min ayyi abwabil jannah syi'ti, dari pintu mana saja diperbolehkan untuk masuk di surganya. Terro maso' sowarghâ, yâ? Pak-bapak, terro maso' sowarghâ? Ghulâ terro kèya. Mon terro maso' sowarghâ, ayo parajâ sokkor ka Ghustè Allah. Kanjeng Nabi nèka hamba Allah yang pandai bersyukur kepada Allah. Ghi' lahir bhâi pon istimewa Kanjeng Nabi nèka. Wada'atil Habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi. Maka lahirlah seorang nabi sajidan. Kanjeng Nabi nèka lahir langsung asojud. Itu detik-detik kelahiran Nabi bacaan ghuru. Bâdâ rèng dinna' lahir langsung asojud? Bâdâ è Madhurâ, Sumenep? Pas langsung nongngep sènèka. Entarèn, mè' kènjhât nongngep ro ta' toju' polè. Kanjeng Nabi sajidan asojud, pas longghu Kanjeng Nabi syakiran hamidan. Yang keluar dari lisan Nabi bersyukur, lafadznya alhamdulillahi rabbil. Istimewa cè' Kanjeng Nabi, ghi' kènè' la pènterra sokkor. Ghulâ bân pèyan towa dhâng-rèngdhâng ta' alhamdulillah sakalè. Dâ' remma carana parajâ sokkor. Kanjeng Nabi nèka pon jaminan sowarghâ, Pak. Tapè ghi' solat. Makè la jaminan sowarghâ Kanjeng Nabi kalau qiyamul lail sampè' membengkak kakinya, sampè' bârâ Kanjeng Nabi nèka asolat. Asojud, jâgâ polè, solat polè. Sahabat atanya, "Ma' tèghâr sakaènto, Ghustè? Jhâ' ajunan ampon pastè sowarghâ, ma' ghi' cè' bhâjhengnga asolat." Apa kata Nabi? "Inilah bentuk syukur saya kepada Allah." Mangkana mon terro maso' sowarghâ, parajâ sokkorra ka Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bâh, Allah, sanèka, yu. "La in syakartum la azidannakum." Ènte' kadâ' jân. "Wa la in kafartum Inna azabi lasyadid. Dâ' iyâ, yu. Ghulâ bân empèyan èpadhâddhi manossa kan la ontong, ghi, Pa', ghi? Empèyan manossa kan? Ma' ta' nyaot. Ma' sial ko' topa' kabâ, yâ, Dek. Empèyan manossa kan? Ayo, ulangi polè. Empèyan manossa kan? Pajembhâr dhâddhi manossa. Empèyan makhluk yang terbaik. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi rang-ghârângan odi' bân Pangèran. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi kaddhâl. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi bèbè', abdhina ta' èpadhâddhi mosèng. Ta' èpadhâddhi mothak. Alhamdulillah. Empèyan terbaik, elastisitas tubuhnya. Mon sapè arangka' malolo. Kaddhâl nyalpang malolo. Empèyan elastis, asèla bisa. Ngonjhur bisa. Nah, la bâdâ sè ngonjhur, la. Ajrukong bisa. Ta' napa, ta' napa ngonjhur. Ghulâ kèya abhânta. Nongngep bisa. Èngghi napa bhunten? Aghentang bisa. Nèka manossa, yâ, ko' atanya ka kè'-lakè', yâ. Empèyan pernah nganalè sapè asèla? Enjâ' mè' bâdâ dinna' ajâm jur-ngonjhur pako'-roko'an bâdâ? Adâ'. Yang elastis itu adalah manusia. Manusia punya otak kecerdasan an-natiq manusia. Nèka para rabu sadhâjâ bisa berpikir, bisa bicara. Nèka manossa. Mangkana empèyan mon bherri' otak, èbherri' kecerdasan, cèthak rè kèbâ asojud ka Pangèran sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Jhâ' bong-sombong dhâddhi manossa. Èbherri' cèthak, ta' èkèbâ asojud sakalè. Yâ, Masjid At-Taqwa. Mola bâdâ tarhim, ro. Assalatu wassalamu alaik. Mola dâ' ibu-ibu. Ya Imamal Mujahidin. Mon nga' rowa, jâgâ, Pa', ghi. Bu', jâgâ. Jâgâ ngala' wudu. Bânnè pas ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' cèthak èssè gobis, èssè wortel. Bânnya' bân kenthang adâ' budi adâ'. Jâgâ mon la sobbhu. Mon sè binè' teppa'na tèdung, jâgâ, "Dhi', Dhi', bangun, yu'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'." Dhi'. Wallahi, dhunnya bân tang binè, Lè', paghi' di akhirat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Èkote'e sè binè', "Ayo bangun." Akalèya' sè binè', "Aku capek, Mas. Engko' cè' lessona, Mas. Rompal bhâdhân." "Arapa, Lè'?" "Du kalè bân marèngko' malem, Mas. Kau banting aku tadi malam, Mas. Duh, rosak ko' bhâdhân, Mas." Èghellu' bân sè lakè', "Jâgâ, Lè'. Mon bâ'na pas ta' jâgâ gara-gara engko' apolong bân bâ'na, Lè', berarti aku menjadi penyebab bâ'na ta' abhâjâng, Lè'. Dhusa ko', Pa'." Èghellu' sè binè', la èpèkol ka jeddhing bân sè lakè'. La car-kacaran sè binè', "Mas, mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas?" Nyaot sè lakè', "Mandi bareng, yu', di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, yâ, pas enga' keddhel rowa tè'-kettè'an. La car-kacaran. Masya Allah. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè lakè', sè binè', "Turunkan aku di sini, Mas. Wallahi aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nyapcap aèng mata sè binè' ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas èghellu' sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dek?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." "Mau, Kak?" "Aku mau. Aku cinta kepadamu karena Allah. Peluk aku malam ini karena Allah, Mas." Pas rè'-tarè' ghâlem jeddhing sè lakè', merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Bâjâna bhâjângnga, Mas." "Enjâ', Lè'." "Notot, notot, ghi', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè atakbir ghâghâ' ngèmamin. Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè po-copona masè lakèna bâ'na, jâ." Eh, Bu. Jujur, Bu, empèyan senneng napa enten mon andi' lakè pas bisa ngimami sholat? Eh, Bu, kalau Anda punya suami yang bisa baca Quran, senneng napa enten? Ngimamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi' ghulâ-ghulâ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè pas ta' patè tao ngimami. Imamin, Ka'. Iyâ, Lè'. Sè binè' èding-duding. Paloros, Lè'. Paloros. Can sè binè', "Loros bân sapa?" "Iyâ, dâ' orèng sakalè budi ngennalin jâ' matana bân." Ghi' ta' atakbir la atokar lakè binè'. Mangkana sè la abhâjâng sè lakè' pas nèkang ngimamin. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè'. Mè' kèng la bârâ' saparo apa nga'?" Bâdâ sè pas rapet nga' rè, pas ètampè nga' rèya bâdâ. Pabhâjâng, pas neng dâ' iyâ. Arè, mon capo' angin, abâs. Karè sè nongngeppa bhâjâng. Ta' osa tèghâr nèkang nga' rèya, arapa jhâ' ta' acaroka bân Pangèran. Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rèya. Sella takbir, Allah. Ruwet, ruwet abhâjâng nga' rèya. Tapi ada juga yang terlalu santai. Ta' ollè kèya jhâ' santai dulu abhâjâng, ta' ollè. Terlalu santai. Ghulâ ngabâssaghi bâdâ kèya sè santai. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat masè rajâ otang orèng rè masè. Ayo, bâssaghi. Cara-cara sholat yang benar. Nganalè, sè budi nganalè. Ngabâs, ghi? Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Biyân ma' ngabâs mik malolo. Iki lagghu' nyobi mik, kabbhi ta' osa, ta' osa mik. Kanjeng Nabi nèka mon atakbir ketinggian tangan, ibu jari, jempol lè loros dengan kedua daun telinga. Apa lagi? Allah. Apa lagi? Mon ètarè', jempol nè ghân kopèng, jempol nè. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Ini fikih laki-laki. Ingat, ini fikih laki-laki. Kalau perempuan beda, angka' tanang sakonè' ka attas. Tanang mon binè' angka' ka attas, nga' nèka. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor jiyâ apa angin. Mè' ècapo' angin apa jiyâ ka bârâ'. Sè ta' padâ. Mon rèng lakè' aruku' nèka nettang tanang mon ruku'. Mon rèng binè' kempo' ka dâlem. Kempo' ka dâlem, mè' tong-ghâlâttongan ka bârâ' ka tèmor. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' kotangan, iyâ, mon pas locot ka pas ghâgghâr jiyâ kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng bellângan mon andi' manto ta' patè tao takbir. Embana ngoca', "Imami, Cong." "Èngghi, Bah." Ih, pas ngimamin mantona. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bapa' terro andi' ana' sè cerdas? Bapa' terro andi' ana' yang alim? Pa'-bapa', ebhu' terro andi' ana' yang hafidil Qur'an, terro? Mon terro, enga'. Empèyan mon apolong bân binèna, Pa', pabânnya' maca kalau bisa sholawat nariyah baca, Pa', mon apolong bân sè binè'. Jumlana 4444. Ibu aghellâ'. Sè binè' la mèngkès sampè' cè' tèngghina la. Masih abit, Ka'. Bâh. Maca shalawat, ghi, Lè'. Shalawat apa nariyah? Baca bârâmpa, 4444. Ollè bârâmpa maca, Ka'? Ollè 30, ghi, Lè'. Can sè binè', terrossaghi, Ka', baca, engko' tèdungnga, ko'. Asapo'na, ko', maso' angèn, ko' tè'-dântè'an bâ'na jâ molè ghellâ'. La ngoso' sè binè'. Iyâ, mon ta' bânnè, bâh, maca teppa'na jârèya kèya. Baca kadâ', misal ghu-lagghu la para' marèya, buru apolong bân sè binè'. Bânnè pas èbaca teppa'na ghi' apolong, iyâ, mon la kaburu, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Malè ta' èambongè sè ta' onèng kaulâ Kè Malik, kaulâ ta' pernah mondhuk. Iyâ, cokop bismillahirrahmanir-, ta' onèng kaulâ, bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ta' tao, Pa', empèyan cokop ngoca' bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, terros-terros sè binè' pas. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Sumenep Banyuwangi nèko. Mon duwâna bis dâ' iyâ malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarè, maca shalawat polè, tarè parèng sehat, ghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala ali wa sahbihi wa. Ghânèka tibbul qulub, mon abâ' segghut iri ka orèng, dengghi ka orèng, segghut dendam ka orèng, baca jârèya. Lang-palangnga orèng mon segghut dengghi ka orèng nè bahaya, ngancor abâ' dhibi'. Orèng laèn mellè kulkas, abâ' sè kacellebbhân. Orèng laèn mellè sepèda, ngangè'è mesin, abâ' sè kapanasan. Sè la andi' mobil orèng, sè la starter, ngoso', "Huh, starter la, starter." Arapa sè mobil? Èpèkol dâ' mobil dâ'. Dâ' remma mèkkèr ma' ta' bhendher sakalè. Mangkana abâ' mon bânnya' nga' ghânèka atè dengghiyân, pabânnya' maca Qur. Pabânnya' jhughân maca napa? Kè'-lakè', mon segghut èghighiri binèna, iyâ shalawat, jhâ' anyanyi. Iyâ, mon jhân anyanyi, jhân ngoso' sè binè'. Orèng sè binè' la ngoso' rowa. Kuda yang mana? Sè bâdâ iyâ, ra. Kuda yang, oh, para' sè empat ka pèrèng sè lakè'. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Pas ghellu' sè binè', bagaimana, bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Lah, lagu-lagu nga' rè mon èbâca teppa' jhân-ojhânan, tapor kèla bâllo' colo'na orèng sè nyanyi nga'. Sè bhendher pabânnya' maca sekali lagi, ayo. Allahumma sholli. Sareng. Ala Muhammadin tibbil abdani wa syifaiha wa nuril wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa. Saterrossa, torè ghulâ bân biyân mon terro khoso' bhâjheng neng è dhunnya, parajâ sokkorra ka Ghustè Allah, pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Ghulâ bân biyân èberri' colo' bân Pangèran, komposisinya ada bibir, ada gigi, ada lidah. Bârâmpa jiyâ mon mellè ka Pangèran? Ghi napa bhunten? Bibirmu adalah ketampananmu, wahai laki-laki. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Ghi napa bhunten? Bayangkan mon pèyan lahir pas tadâ' bibir, coba pikir. Pak, bibirmu adalah kenikmatanmu. Makè la soghâ' kè'-lakè' rè mon tadâ' bibir lahir. Tapè enga' omplong colo' jhâ' ngajhâp ka adâ'. Aroko' dâri dimma mon tadâ' bibir, mara? Èpanalè pè' aghâghighi. Iyâ, ta' kèra ngabbhul, yâ. Sè orèng dhângngir bhâi la ta' patè nyaman aroko'. Arapa? Soro' neng tengnga ro abbhula. Ta' kempo' ka dâlem. Èbhu, bibirmu adalah kecantikanmu. Banyak orang perempuan tanya kepada suaminya, "Mas, kenapa dulu kau persunting aku, Mas? Kenapa dulu kau kawini aku? Jujur, Mas, kamu seneng apanya sih sama aku?" Banyak laki-laki yang menjawab, "Bibirmu, Dek, yang telah meruntuhkan jiwaku saat itu." Sih, la cong-mococong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana, Yu, empèyan mon bâdâ è adâ'na lakèna, bibir jiyâ pamèra. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs empèyan, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè, dâpor ka' tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah, maènga' butomang bibir lèlè'." Bu-ibu perhatiin. Yang harum, perempuan itu karrayahin, bagaikan bunga harum, api', indah, semerbak wangi. Jhâ' bâjhebbhât adâ' rèng binè'. Masa' bulun kalèncam tadâ' nyalèp cènggol ka bârâ' ka tèmor. Yu, para om ghi, mana-mana yang kira-kira dicium oleh suami kasih parfum. Karena karakter laki-laki tidak sama. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èr binè. Molaè akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ètabâng malolo. Sampè' ngop-nongngop sè binè' lo ka gu-bângku. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè ta' nyeddhing lè'èr sakalè rèng lakè'. Ta' endâ' ka lè'èr. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Bâgi nga' wâng-ghuwâng ro sè lakè'. Bâdâ lakè' sè ghun pèra' nongngep ka montengnga malolo. Èberri' bhântal ta' endâ'. Enjâ' lè' ko' senneng tèdung ka montengnga bâ'na. Yâ dinah bâr-sabbhâr nè' binè'. Mon aromasa berrâ', yâ kento'en sakejjhâ' dâi. Marè kento'en buru sakejjhâ' nongngep ka monteng polè. Yâ nè' binè' sè mapan dâ' remma parfumin. Mon kèra-kèra lè'èr segghut èciom, lè'èr parfumin. Mon misal segghut ka kalèncapna, yâ kalèncapna parfumin. Mon montengnga, yâ montengnga parfumin. Napana pon sè kèra-kèra ciom parfumin, dâdâ parfumin, tabu' parfumin, mè' kennèng ciom. Bâbân tabu' semprot ka parfum. Rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas tas bâbâna ka bârâ' ka tèmor. La mon la parfumin kabbhi terantisipasi. Èciom lè'èrra bu-ibu aromanya apel. Èpènthang kalèncapna ciom ekstroberi. Nongngep ka monteng bu nangka. Kobâsa andi' binè' alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' pas bu ko' kerrèng. Èkaloppaè ta' èparfumin. Mangkana bu-ibu suka-suka la aparfuman, ènggi? Pon. Mon la ghâghâ' nga' rèya dâ' remma carana, ayo pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfir minal khataya, Rabbi. Wa waffiqni amalam. Ghânèka istighfar, ajhâr kadâ'. Karna ghânèka bâdâ dhâbuna Allah, "Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, Allah tidak pernah menurunkan azab selama Muhammad ada di dalamnya. Mon bânnya' orèng Islam mabânnya' maca shalawat, maka syafaat Nabi akan mengamankan daerah atau negara di mana ada masyarakat yang banyak baca sholawat. Palèng kèndhâ'ân shalawat, ya shalawat Jibril ghellâ' jârèya, sallallahu ala Muhammad. Jâ palèng kèndhâ' la, sè kèndhâ'ân polè tadâ' dâri jârèya. Polana bâri' bâdâ sè atanya, dialog interaktif mahasiswa. Di mana, Kiai? Di Masjid Al-Ijtihad, Jember. Bâdâ mahasiswa yang nyelettu' tanya ka kaulâ, "Kiai, kalau saya baca sholawat, Muhammadnya saja, Kiai, kira-kira apa ada pahalanya, Kiai?" Kaulâ ngoca', "Dâ' remma maca shalawat Muhammad?" Èbâca Muhammad nomer jâ. Apa itu termasuk shalawat? Kaulâ ngoca', "Tadâ' jiyâ bânnè." Dâ' remma carana maca? "Muhammad, Muhammad, Muhammad, Muhammad." Iyâ bânnè, bânnè shalawat jiyâ. "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Ajiyâ mon pas du katondu, "Mat, mat, mat, mat." Sè dâteng madra'i pamajâ' dun dâggi'. Astaghfirullah, enga' ghellâ'. Astaghfirullah Rabbal. Oke, ghânèka sè èlaguwaghi. Mon ta' èlaguwaghi, bâdâ kèya bâk lanjhâng. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Palèng kèndhâ'ân istighfar, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah." Dâ' iyâ. Maca istighfar, kala' jhâ' astaghfir, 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 astaghfir. Dimma? Ajhâr kadâ'. Nah, saterrossa, dhâr ghi' padâ lanjhâng omor ènggi. Lanjhâng omor kaangghuy sango ibadah ka Ghustè Allah. Kematian bukan karena penyakit. Enga' empèyan teppa'an Covid sabbhân. È nalèkana ghi' bâdâ masa corona, orèng pangajiân nga' nèka ta' èbâghi, ènggi napa bhunten? Èbubarraghi pangajiân. Ada social distancing, jaga jarak. Orèng rè mon toju' sameter, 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 ta' ollè po'-tompo' ngarè jâ. Adâ' pangajiân ta' ollè. Kè Musleh nelpon ka ghulâ. Kèyaè Salèng telpon. "Dâ' remma, Ka'?" Jân Kè Musleh ka ghulâ. Alè' kellas ghulâ, ghuru. "Pangajiân ma' apaburung kabbhi, Ka'?" "Iyâ, tang dhi' burung kèya," èghâbâng ghulâ. "Padâ dâ' sè bisa, rèla." "Sampè' bilâ, Ka'?" "Iyâ, ta' tao." "Mon sampè' 3 taon, dâ' remma, Ka'?" "Iyâ, dhâghâng embi' jiyâ ko' bân bâ'na kabbhi." Mola tadâ' sè kapidato polè. Kabâlâ ka Kholil Yasin mellè dhâghâng bakso kèya dâggi' bân ko'. Mola tadâ', Allahumma shalli ala Muhammad. Enga' empèyan dâ' bân bâdâ Covid sabbhân. Ghulâ atanya, arapa ma' jara'an sameter-sameter? Lewat udara, Kèyaè, penularannya. Mon lewat udara, ma' neng sameter, bân ghulâ. 5 meter sap-nyapsap ka èlong, jiyâ. Wah, sakilo sap-nyapsap mon lewat udara. Masa orèng ngabbher ma' neng sameter? Pas ca'-lonca'an dâ' Covid. Mara ra apa jelas sabânta, yu. Amaskeran, colo' ètotop, èlong ètotop, bhender? Kopèngnga pagghun èbukka' kè lakè'. È dimma bâdâ masker notop kopèng? Nyolo cèthak berarti bânga' rowa. Adâ', èlong ètotop, colo'na ètotop, kopèng èbukka'. La jhâ' sakèngnga virus maso' dâri kopèng, kan tembus ka lo'-colo' bân lèng-èlong, yu. Sè bhender kan mesthèna mon bâdâ virus, ahèlemman. Ka songay, ahèlemman. Ju'-toju' è songay, ahèlemman. Nongko' attas bâto, ahèlemman. Makè kopètèng, tako' ka empèyan dâggi'. Aghuring nasè', ahèlemman. Dâ' iyâ. Apolong lakè binè mesthèna padâ ngangghuy hèlem. San-mèsan salèng makatok, enga' lato-lato, dâ'. Tapè kènga'è, orèng matè rè bânnè polana panyakèt, ènggi napa bhunten? Kematian akan tetap menyusul kita, karena kematian itu adalah ajal, ajal itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mangkana, Pak, ghulâ bân empèyan kabbhi, mon abâ' nèka terro, ta' osa tako' matè, karna orèng mesthè, empèyan tako' pagghun matè, empèyan. Makè tako' buru ka'emma, empèyan pagghun matè. Bângal, iyâ ta' ollè kèya. Naè' ka tower, empèyan. Maghâgghâr, Pak. Ta' matè, naè' polè, maghâgghâr, matè, empèyan, marè ghânèka. La sè bhender dâ' remma orèng Islam ta' ollè tako' matè, tapè persiapkan kematian ini agar tatkala kemudian kita mati akan mendapatkan maghfirah dan ridhonya Allah. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli Moghâ-moghâ terro bâdâ sapora sadhâjâ ènggi. Ada Gus Ali Fikri ènggi. Bâsa-bâsaghi molaè ghellâ' masih cè' ghântengnga Gus Ali Fikri. Saporana Gus ta' èsebbhut ghellâ', Gus. Ayo, maca shalawat kabbhi terro padâ èpabârâs bân Allah, ènggi. Terro padâ èpasèhat, ènggi. Nganèka shalawat. Shalatullah salam. Bisa. Ngèrèng. Ala Taha Rasulillah, shalatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asanallah bi fadlillah, asanallah bi fadl. Semuanya, semuanya ikut. Salatu sareng. Ya Allah. Sè serret rejhekkè paghâmpangaghi, ya Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, kabulkan hajatnya, ya Allah. Sumenep jadikan kota yang aman, ya Allah. Damai, sejahtera, tentrem, damai. Sin Habibillah, wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab. Ta'alaw wansuru lillah, ta'alaw wansuru. Semuanya, semuanya. Salatullah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Sè ta' rokon, moghâ-moghâ èparèngana rokon. Tullah salamullah ala Yasin. Ala. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èparèng dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Ketika kita sudah hampir menuju kematian, moghâ-moghâ andi' istighfar ka Ghustè Allah, endâ' matè sapora ka Ghustè Allah. Ngèrèng angka' tanang sambil berkata, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha." Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng salatullah. Salatullah, salamullah. Ala Yasin Habibil. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Para hadirin, kaulâ mènta sapora sè rajâ, langsung ista'dzin, mohon izin, karena kaulâ ghi' langsung ka manyang kaulâ? Ghâsèngan. Kasèngan, lah, neng Yesta Tèngghi nèka. Dhâddhi, moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor, ènggi. Ngèrèng ajunan maèn ka compo'. Ghulâ bhândhâ bhâsa bânnya', rèng Sumenep ka compo' bânnya'. Ghulâ andi' homestay, penginapan para tamu. Ghulâ aghâbây untuk tamu nèka 4 hektar lebbi. Untuk pengajian 2 hektar. Nèka mangkèn Subban dâteng ka compo', At-Taufik dâteng ka compo' nèka. Terakhir Syawal, saya mendatangkan Az-Zahir dengan Habib Syekh. 4 hektar untuk para muhibbin. Mon bân ka compo', free, bebas biaya. Sudah lengkap penginapan-penginapannya. Dhâ'ârna dâ' mennapa Kè Malik? Ngèrèng, adhâ'âr napa, empèyan? Soto, rawon, mie goreng, cè' bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, ya, dân bengko ghulâ nèka neng kas. Kèmon, moghâ-moghâ rajâ manfaat ènggi. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.